350 anyị na-agba fuel, 20 liters every service. Shame to you. Ị ga-abịa nye Chineke 100 naira. Shame to you. Gụnwa bịara chọọchị ebe a, shame. Ọkwa ya mere ndị ọzọ ga na-abịa abịa ga na-anara amara, gụnwa ga-anọ ebe a bụrụ ogbenye. Maka nwa ihe ga-emenụ, Chineke abịa sị gị nye ya ego fuel, gaa ebili ọtọ n'oche gị majestically, ga-abịa nye Chineke 100 naira. Ma ndị nyere 20 naira, ị na-enye Chineke ọ ta aka, ọ na-arịọ gị arịọ. N'inyegodi ife m ga-azụli ife m ga m chọọ ịzụ fuel anyị ga-eji usuturu adị. Hey, my people, e don happen again o, e don set. No be small matter, no be small thing o, my people. As I cross this one, I was choctolized. I say, like, seriously, wetin come dey happen? My people, as I dey talk to una, one bishop abi one pastor don burst come out o, e don vex for im members. No be small thing. E say the offering wey dem dey give, say e too small. Why dem go dey give tithe 100 naira? Why dem go dey give money, dey use am take dey pay offering, small small money? Say mehi kaba. Say whether dem know how much wey dem take dey fuel generator. Say God dey vex. Why dem dey give Jesus 100 naira? I come say, like, seriously, where dem for see Jesus dey give this Jesus money? So when the members dey pay, dey use take dey pay offering, dey pay tithe, where dem for dey give Jesus all this money? I no come understand. Abi dem dey give orphanage people, people wey no get, you know, mothers and father, beggars. Una understand? I no come understand. This pastor come blow hot. Say mehi kaba. Say why all these members dey pay small small tithe. As I cross this one, I say lie. Chai! Things dey happen. People dey talk am say church na business, church na business. Some people, some pastors, they don really take this thing as a business o, my people. As I cross this one, I was choctolized. Where e for dey vex for im members. Say why dem dey give 100 naira? Whether na 100 naira na im dey take dey fuel generator. This one choke me. My people, make e no come be say I too talk. I go leave una, make una for watch the video. 350 anyị na-agba fuel, 20 liters every service. Shame to you. Ị ga-abịa nye Chineke 100 naira. Shame to you. Gụnwa bịara chọọchị ebe a, shame. Ọkwa ya mere ndị ọzọ ga na-abịa abịa ga na-anara amara, gụnwa ga-anọ ebe a bụrụ ogbenye. Maka nwa ihe ga-emenụ, Chineke abịa sị gị nye ya ego fuel, gaa ebili ọtọ n'oche gị majestically, ga-abịa nye Chineke 100 naira. Ma ndị nyere 20 naira, ị na-enye Chineke ọ ta aka, ọ na-arịọ gị arịọ. N'inyegodi ife m ga-azụli ife m ga m chọọ ịzụ fuel anyị ga-eji usuturu adị.